Kadi mende bolane. Mate bolane. Kadi selende dinde ya kadi mende bolane. J'envoie le nouveau lien. Ah oh, c'est bonya eh. Ah oh, c'est bonya eh. Bonya mene. Bonya mene bo. Ah oh, c'est bonya eh. Ah oh, c'est bonya eh. Bonya mene. Il y a quelqu'un Bonya mene bo. qui dérange ici là. Donc, Hi? prendre ça directement. Dikaki na wanamba dinongina bobunya e ditimbilo na minwenge dikakile na wanamba dinongina bobunya ditimbisolo na minwenge dikakile na wanamba wanamba dinongina bobunya e ditimbisolo na minwenge. Abamba. Ese mwenge, ese mwenge, ese mwenge, mwenge menemu. Dikakile na wanamba wanamba dinogina bubunya eh ditibiso na ninwenge. Dikakile na wanamba dinogina bubunya ditibiso na ninwenge. Dikakile na wanamba wanamba dinogina bobunya e ditimisolo na ninwenge dikakile na wanamba elibilobe Alors que là maintenant ça passe. dinogina bobunya e ditimisolo na Le ninwenge lien où? Ese munyenge ese munyenge ese munyenge munyenge mu munyenge mene mu dikakile di dikakile na wanamba wanamba dinogino bobunya. Celui qui a le chanteur, Dis trois les kaki. personnes du cœur. Dis la bobunya. Il est en train de parler de lui. O Amerika. Personne ne propose. Ditimisolo na ninwenge dikaki dikaki dikakile na wanamba Vas-y, tu n'es pas en wanamba direct. dinogino bobunya e ditimisolo na ninwenge ese mwenge ese mwenge ese mwenge elibundome mɔsɔnù umbuanu masawo. Ee. Bona matumba balata moto oui. C'est bon, propose autre chose. Amulongo. Et on ne propose la personne qui chante, la dame qui chante. Ta connexion passe bien. Attends. Ouais, YouTube. Est-ce qu'il y a YouTube? Où est les connexions? Tu as su. Et on est ton téléphone est là-bas, viens ici avec, viens ici avec, viens vite, viens vite, viens vite, viens vite. Si, attends. On vient de générer un nouveau lien, ça passe. Non, Mulata koe, mulata konde mujua matumba, mulata koe, ambu asawa, mulata koe, Va sur YouTube, tu prends le mulata lien, tu konde partages mujua rapidement. matumba, Tu lui mulata partages, il va partager. Puis, toi, tu vas récupérer ça. mulata koe, mulata konde mujua matumba, mulata koe. Tu pars sur YouTube maintenant. Tu parles. Matumba bala, ambu asawa, Matumba bala, ambu asawa, Oui, oui. Il va. Connexion, mon Onyola na sangwa su amanande onyola mboa su onyola mabola no etiti onyola o ibanja na biolo motemo lumeni nkana adangwa nde amanande bombwemba nyola su biso bisombe bisombe bese na bambe owa ibe nyonga ye dipe bio pe losi bobo yo dipa bana banyukekele janga ngwala ne boa su oboso sangwa su anana ginya biso pe yoambusa onyola nika. Isaac, Isaac, Ils sont ton petits, là. exposition, c'est trop clair, c'est trop clair. Là, je diminue chez moi. Là, je diminue chez moi, reviens, je diminue chez moi. Je diminue chez moi. Nsango mbe na bion bion bɛ sɛbɛn na lukejuwan omun mwese nsango mbe na bion musango mu titi tɛ uma tɔlambola bɔ am di titi na ditomba ote ndolo etiti tɛ ouma lambola bɔ am di titi na dinya bɛ ote yetena welisanɛlɛ di titi ouma tɔlambola bɔ am di titi na miana ebe sangwa tete bɛl ne wa ebe nunemuna nyawa kì ma welisanɛlɛ tɛ yetena ma wasama ba mena ngedi ninga na wa namba nyena moto saya bɛ nde na nyawo sango moto taya bɛ na nyawo da aplano osomele viɲɔ bɛ sɛ bepɔye di ba bɔ am onyola ye ne boko na nu nyena no pɔye di nɔ etum tɛ iyɔ ya to mba nɔ de onya ye ne boko tete Yehova nyambe weke lobala bambambe basu aye na owenge tika kedi bomba diwɔ ndolo nye na nyanga membe otete na biso bana basawa musango mwena mwanga membe otete na biso bana basawa welisana ele na langa membe otete na biso bana basawa na tombiana nika diwele obuise lambole na labuse enumbwa pwepwe Pour le moment, owenge sɔ donc toi, tu nu vas moto pousser la foule. nyena nyambe weke alulɛ nɔ boti abuya bena ayabe nɔ Il faut éviter les na owande omende bɛ obuya bɔ mutɔpeyɛ bana basawa bɛ sɛ nga owunde o kampo wala na tɛ kumba wala o mane nguba wala wone na wone numoto labelemo wenge na Abel Elimbi Lobe. Si tu peux avoir le numéro de quelque chose. Onyola mi kande jẹ́ nọ́nà ombusa wala o tombia namadutamena jẹ́ nọ wube polo bɛ sɛ atombinɔ o bɛ kongo babakala monde jẹ́ nọ́nà wala o disangamɛ o bɛ biana ayi bɛ baso onyola mu nu nde kana ma wala mɛ mi nɔ dita biyan bɛ na lo pɔyi. Yehova loba anamse biyan yene boko e makasa biyan ba e makwala ne biyan na. C'est bon, Iwane. Donne la foule les chants. Mais tu es placé sur les mêmes personnes. Déplace ton nom. Tu as le droit. Enlève le vide là. Enlève le vide là. Voilà, viens là dans le champ. Enlève le vide là. Pourquoi on va pas le vide à côté de la dame blanche? On est déjà en direct. Dudu bemba esi bendolo Et on les propose rapidement, ama monter, bole varie rapidement, rapidement. mukatete Non, non, ne montre pas les deux, les gens. ndenu Les gens en face. tenosu amaja onde manamba sendola. Voilà, c'est bon. Ouvrez légèrement. Encore, encore, encore. C'est bon. Moto dudu bemba esi bendolo Vari, vari, vari. asubi muti musangi amadangwane nde ewola nyo amadangwane nde ewola asibe ntunga jongise asibe ntunga jongise sendola. Et on est en direct. Didi, Didi. Moto nyesele na On est ndola propose, on est propose. etime Regarde, ceux qui sont ati tingonde la jangwa ati ti musongi ati Et on est ti déjà en direct. musongi mabako ojani amwemba na mba ne amwemba na sendola. Et on est varie vite, varie vite. Encore, encore, rapproche encore. Nso. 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 Na binyolende bona otijanda Nso. sangwa yene boko asomele binyo gbejedi babwa asomele na didi sọlá mbasi nyana bakwadina disi kwedite owase diwọ disi mende o Et on est varie. lobi Isaac, nyanika bo oyene boko digbole na Change, change de personne. nyanga mi pume ye o te na sawa nyese ye la te na sawa nyese ye bende eyale wɔ ye nba na kwasa ne mɔ ne di nya samia kan tó bɛ piyɛlɛ na bama nya ne b'a ta kisɛ onyola nika onyola nika bisɔbɛ sɛnɛ ba tongoe o di ɛnde o boso kanyɛ na dza sɔn tanɛlɛ nɔ moto tɛ adi mbe ye ebe ye da o nde atɛsɛ muna sango o boso onamɔgɛ bi alo sɔn ta ne ba ba nkwamba na ne sɛlɛ nyanika nsango nbala bi yɔ. On est en direct, en direct. Nso. Isaac, prends vite. Nama mese mamona le sɔ. Et on est en direct, je t'ai dit. Ye aye. Na ye aye sɔ. N'o yɛlɛ n'u bɔ sani ngando. Ok. Kɛse Isaac, ase en ti direct, sɛlɛ Isaac, ba en n bena direct. ba kasi Et muna on est, le sanba plan n'est su pas joli. o kɔmɔ. Gɛsɛ akusi na wo. Abɛnɛ na gbɛsɔ sɔrɔ kunda. Ba ye kasi tɛ mɔ k'a ye ti mi wa. Voilà, et on est calme. Ni kati mi wa. Ya plana ba ba bo sani na ni ngando pe ebe na la muso mi yango. Nga ni ka la pe no ye ye idome. No ma wole. Nye mlɔ mɛsɛ. Asɔnta ne edu keto bi no. Masa o nanu kasi ye. Sango na mio. Isaac, Emilila il faut ye. souvent attendre. Isaac, il faut souvent attendre que disent. Na timse bio ditala masoma. Mbale na timse bio Isaac ditala revient sur la foule et masoma. on est maintenant sur le. Daika nongele ninga. Na bata mbekwana na lie na lambe mnyum yangu. Ndiye na ye utombe bwana. Umeja jene na. Bana basu ba menele timse ni Comment, kakamia. monte un peu. Monte là. Ndekani ke bolane po. Monte la tête. Eta ne bunya bo. Isaac monte. Tumbala sawala Tu es en train wolo. de descendre, monte. Majiba Non, mamo na je ne tena. demande pas de serrer. Omingo ngongi. Il y a beaucoup de respiration au-dessus. c'est na ça que mambo tu- akusino mwana mo amalajana wenji Isaac est en train- omalajana emona e mundi mwa wase mwese mwenye J'ai repris, esuwa on est Isaac propose. mundi mwa wase mwese tina la mna njo mwa manjana Isaac propose. j'ai- e aniwa e, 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 ngumu na biso libele mona ngumu Ok, Isaac, ebandana ndiye na je te prends. Et on est- je etombi vais oya prendre Isaac. Quand Nyo je le vais sais. signaler, toi tu rapproches la dame. nyo lemba abila beli na Isaac est en nyo direct, bia on les rapproche rapidement. Ama waso onyaye esuwa Et on est en direct, Isaac propose. nde odiombwa tele nde na mene no Finesse Voyage. Bana basu bamene balanga te Tiens la bango yango caméra bamene et yonge qu'elle ne bia sorte na pas du nganje champ. te biso mome Quand tu la Finesse laisses Voyage sortir, nde kwa okona je vais mpe demander ça tout de suite. ndene eno moto ebusa o Finesse Voyage kene ekotebele bona tete Et on est en nde direct. Et atindi on est o sur bele là. tina Ne la la laisse pas tete sortir. elimbi lobe e obusa okar obusa Finesse ende wa ojana esuwa ye na mudi mwa bwa semwe Ça semwe couvre un peu. nde ka moto atiti obasa mwa elimbi lobe Rapproche, rapproche. nde nakwana what Ça va, ça va. Ça va. what ye tina dia mongele asi bino babanda badibambe monde akola bona félicitation monsieur ka moto aita nde akola yanga yanga miso itu edi bo nde bisa nongo kuna njena awa mumuntu oya botiana wande lopo mamu nyamno napano na den lambo bwaji wole usawa wana isibi cotton isibi opola mambo ibi kaka dibomba ngete banga ninkana bato boba baisena ena owa oya ondelika awalinga enika bwadi usabanika Voilà, mets les deux. dikasabo bwa tombo wasongena olamide tututuga olamide penski nga nga mtoa ha bombwa teni nyalambo botena wande nabela nongon po ye owana aitomba bile modina ango nabele dina longo nabele dina Ewane, ewane. dikasange mbana mona wen nyoso nyobwana masana Isaac, cherche la personne, va te remonter, cherche la personne, je te remonte. Isaac. Vas-y, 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 vas-y. Non, c'est ça, soit. mbala mona Patrice ndeko na bolebele inya bema biso bolebele akwani mnyoko wa biso nyobale biso inya bema nde akolamba na mo ede ngonda nane e nyo bolebele binyo bola nde mbala mona ninka na temo tata na bele bato réseaux sociaux na bio nene e bosambo bamboa sawa osempe moningeti na ibilobe abwajana ni yesuwa mopa kusapa nkwaninkana na mengi na plana bana bamba koke na plan jene bana bamba koke nde aibonika aikwa pe tona nende muna Douala toso nende muna kem dekwa ba Douala na imindia bi aikwa dinika kanjelo kolongo no bola nya danda yo le danda da ande yo lasu na bone na neno okele Ewane, en direct. ango yana nen ponda dikolo wa neni bito babusi no bito babusi kanyayela nde bobi baebusi wenya Isaac, je prends. namba na kwana yekete oyo ni mboa bito bende nginya c'est une puissance okwete bito omala etu nde nakono bele bito aux réseaux sociaux na binyo ya dikongo forum na lambo letemika ditete msia babusi nde bito bakona odingia o forum na biso litelemi forum na ngon ngona sawa na biso likwana ke disi pango ndando bandome basu bo bata bapo dingele biso omilaka dikwale ninkana bende mbidi masu babo nde basaba ngambiso ami diteme mbidi momuna Voilà. Mieux bien. Parle, Isaac, parle, c'est bon. upepe mewa ibe ngon ubelebele oteme ngon munjana lekile ngon Isaac, en direct. mopende ngon ngon ye wana ye na lomene no ke naebine babile nomba basengi te musia nga neni bana ba dikolo batana bene yonga mawindi Les traverses, tu opo otetelo te baisukuna dikakinde vois, les gens. ngodasu ditlala dikusia babo kalati na kaye na lika ngolo nde na ibulu nde la pla longo nde biso le ombusa muna yango asu le ombusa muna yango asu na ditube na lende mbo ako Botia kanko na tellement fait. Dila mudela kwenda. Tona tila kala tiyende na ninka nyasawa. Wajena wana petila. Là, la tila bene na la cuisine de la ménagère sawa. Spécialité foufou et sauce zaso. Nyana nena. Biyo le fufu ouais. Le temps du fufu. Nde. Et pour la longue période de fufu ko. Owana pe nzomba fufu na ko. Ni obaisene nyanje yide ye seidi no dipa. Bisa ende baleti. Nandi neye. Osedi imbambela sawa diba inonga kala tina be mapese be kumetila be tatanya na mreja tina kumato komambo mika nyana bana kala mondolo be noni kala la cuisine de la ménagère sawa spécialité foufou et sauce assortie ni kala tina ebomba na na santa na bambambe basu basango basu bana badwala basi mi wala babito o pasi ne pasi nde bito bawania babo mbada kuja jipe babo bawana elembe na fufongo nyama kabo bwa wada njenga denika kuka bana bo bana bo ba la fobele nanika nikumbia bese binyo na plate na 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 te binyo na plate ne bembo wa sawa iwase be babena bala te biso bamipema ende be abena bala te biso bosi wase be babena bawanje biso lamboka bambo basu bena bambabe basu badie no biso bambo dwala mondo babweninka na to weni weno okwana ayomba e bamala bendewa bambo badwala seto nyana bokowasi nde nyana monde na bambo Forum nyango na mbidi masawa ekelami moto aplate nyana njanye ngo njanye mbidi ende bwa na mba nika na nika eti nyadi timwemba nelenge biso mpe lende Tu n'as pas réglé la balance. Je vais, Isaac, fais un plan ensemble. Je veux que on règle ça. Biso. La singa so tata na e sona sona muyenge ya ndon na bakasi tete elibilo be dati dia so baledi Isaac, sois nje balule no Eh, Iwane, sois o gbangba singa de so. Déjà en automatique. Lula sasa manenguba. Elalo. Isaac, c'est bon, toi, prends Eba. le plan d'ensemble. Prends Iwo la photo. longo. Isaac, prends la photo. Iwula sasa manenguba. Nakeno sanja adamawa. Balusidinzi bolaginya. Bola bola muyao. Bukati sande yi dinami gogo. Ikobo imapele. Akonyende kuda sombe. Obibu pede la bibiye. Makuta biso ulaka motuko. Ikobo imapele. Akonyende kuda sombe. Obibu pede la bibiye. Makuta biso ulaka motuko. Ikobo imapele. Biso. Biso. Le son ta son be Sois rapide. Isaac est en direct. bana ikumwe mabele. Ya bele so nyanje. Esi mapula na moto abene ni yamwe. Ndabu no. Ya plan na moto abene dikita. Ndi na wesa. Muna sawa so Elibilome sete ngiambe nde dipita na wesana umalambulino ukamtem na mbale bana ngobuja na singane sonjasu nudilo mnokomo na abise nembwa sawa nyewo nje mongele masu ma plana likwilane yoka sana masau na sangasu abel elimbilome. Mboja tena mbwana mboja tena bwasunya sawa ijae tena na pla timsebio bese jitala masoma manyongo nyonga mlema nyana lusengi mwendi mwena mukombo batu bese batuse manyolo okasamba babupende ebe eboleda suya dibambe lena lenope obola wa tata yende ka ebeida su dikane dilongo oje ese dibo no nyendi mete mena bato banga me no senga yani kandena mala no boso okwala na un peuple ne meurt pas. Il peut être persécuté et être en difficulté. Il trouvera toujours les moyens de survivre. Notre communauté est en difficulté parce que les gens ont oublié que nous avons fait le choix de la construction d'une nation. Ils ont décidé de construire l'hégémonie des communautés en écrasant notre communauté. Nous n'allons donc pas nous laisser faire. Nous existons. Et nous allons toujours exister. Notre coutume veut que on dise, et les ancêtres nous ont laissé ça comme un message qui doit toujours nous motiver. La sonorité, aussi petits soyons-nous, que les gens sachent que nos terres ne vont pas faire l'objet d'une race. Nous allons nous défendre parce que le Cameroun est un pays de communauté. Et notre communauté, Dieu l'a créée, l'a placée quelque part. Comme il a placé toutes les autres communautés, chacune quelque, que personne ne prenne la place de, au nom de la paix. Que personne ne prenne la place de. Le Cameroun, c'est comme un mille pattes. Il y a plusieurs pattes. Si vous coupez une patte, le mille pattes, il s'enroule. Il s'enroule. Si vous coupez le peuple Sawa, le Cameroun va s'en. Nous existons. C'est pour ça que je parle en français. Pour que tout le monde sache que notre droit à l'existence ne dépend pas de notre nombre. J'entends les gens dire qu'ils sont combien. Quand vous pensez que nous ne sommes donc pas nombreux, essayez donc de prendre notre place. Ce message, nous allons le véhiculer à partir de maintenant. C'est ce que je suis parti dire à tous nos enfants qui sont là-bas. Pour leur dire de se mettre prêts à nous aider à faire en sorte que personne ne s'asseye à notre place. On ne demande rien. On ne va pas quitter le littoral pour aller chercher à prendre la place des... Il n'y a pas de conquête à l'intérieur d'une nation. J'entends les gens dire que nous sommes un peuple et nous sommes une communauté, nous sommes des conquérants. Quand vous êtes conquérant, vous quittez votre pays pour partir chercher à... Vous ne quittez pas votre région pour aller piétiner les régions des autres au nom d'une conquête qui n'existe pas dans une nation. Vous allez venir prendre les terres au littoral. Je croyais que vous prenez, vous emmenez. Mais si c'est pour prendre, pour laisser sur place, c'est que vous n'avez rien pris. Le Cameroun a des règles. Si vous ne vous battez pas pour que ces règles-là, tout le monde les suive, nous, nous allons nous battre pour que les règles soient suivies par tout le monde. Pour que chacun reste à sa place. Les gens ont déjà pris sur les 19 sièges de députés qu'on nous a donnés pour représenter la nation, on a déjà pris 9. Il ne reste que 10 sur lesquels les enfants du littoral sont assis. Ceux qui pensent ici que c'est juste, qui lèvent le doigt. Si ce n'est pas juste, levez le doigt. Levez le doigt. J'ai demandé que vous leviez le doigt pour que ceux qui vont voir cette vidéo voient que même si c'est seulement ma voix qui parle pour le moment, les voix arrivent. Elles vont commencer à parler à partir de maintenant. Les Bétis n'ont pris la place de personne. À l'est du Cameroun, on a pris la place de personne. Les Peuls du Nord n'ont pris la place de personne. Les Soupouri et les Moundang de l'extrême nord n'ont pris la place de personne. Il n'y a que la place des Sawa que tout le monde peut venir. Est-ce que c'est juste? Il faut donc que ceux qui organisent cela, qui sachent que rien ne sera plus comme avant. Nous allons empêcher tous ceux qui s'organisent pour que dans le monde, sur 6 sièges, 4 soient occupés par les enfants du Cameroun venus d'ailleurs. Nous allons empêcher que cela ne se fasse. C'est pour ça que je parle en français. Parce que notre communauté, elle est diverse. Il y a les Bakoko, il y a les Bassa, il y a les Douala, il y a les Congo, il y a les Banco, il y a les Mbo, il y a les Balo, etc., etc. Mais nous tous, différemment des autres, nous avons une langue que si je la parle ici, tout le littoral va comprendre. J'aurais donc pu parler en Douala, mais si tout le littoral comprend, le message n'est pas destiné au littoral. Il est destiné à ceux qui viennent prendre nos places, qui viennent prendre nos terres, sous le prétexte qu'ils font du développement. Nous leur demandons de développer d'abord le chez eux. 10 régions. Que chacun aille développer sa région. Si les 10 régions du Cameroun sont bien développées, le Cameroun va bien se... Comment le dire? Comme ça. Je vais poser au Cameroun une question. Quel est ce peuple? Quelle est cette communauté qui n'aime pas ce que Dieu lui a donné? Et qui aime seulement ce que Dieu a donné aux autres? Dieu nous a donné le littoral. Il a donné à chacune des communautés constitutives de la nation camerounaise sa terre. Qu'est-ce qui justifie que c'est seulement le littoral qui vous intéresse? Vous venez prendre 7 sièges de députés sur 19. Pourquoi? Si même Pierre, il est député dans le Mungo, les ballons manquent. Les cacao ont disparu. Les mots n'existent plus. Pourquoi si même Pierre est député dans le pays Banco, dans le pays Ballon, dans le pays d'Ambo, de Bakaka, il représente qui? Le chef de l'État a dit que c'est lui qui fixe le nombre de députés qui représente chaque député pour aller représenter la nation. S'il est député dans le monde, pourquoi? Jean-Jacques vient de l'Ouest. Il vient représenter qui dans le Mungo? Il manque le Bakaka. Mbappé est député dans le Mungo. Pourquoi? Allez lui dire. Ça, je suis en train de poser la question de savoir. Quand Djemeni est député dans le pays Congo, Bakoko, bon, Banco, il représente qui? Je demande à Jean Kuete, parce que c'est Jean Kuete qui les investit. Il les investit parce que on dit que nous sommes pas les. On demande qu'ils sont où les Sawa. Donc Jean Kuete n'a pas vu 6 personnes investies dans le monde. Quand il avait vu Paco, il savait que Paco existe. Quand Paco est rappelé à Dieu, il ne le remplace pas par quelqu'un d'autre du pays de Paco. Il le remplace par quelqu'un qui vient de l'Ouest. Parce que ils sont dans la conquête. Ils sont en train de prendre ici pour amener chez eux. Et ça, nous allons empêcher ça. Parce que la nation, c'est que chacun a une place. Nous n'allons pas accepter que dans le canton Bakoko-Vouri, dans le canton Bassa-Vouri, dans le canton Aqua, c'est-à-dire Avouri-Est, 2 communes, voilà 5 et voilà 3, que les représentants de cette communauté-là s'appellent Hanza. C'est terminé. Ça va s'arrêter. Je parle en français facile pour que tout le monde comprenne bien. On ne croit pas que nous nous sommes réunis ici pour conspirer. Nous nous sommes réunis ici pour faire entendre un mécontentement. Parce que nous voulons occuper nous-mêmes nos places. C'est de ça qu'il est question. Je suis parti 10 ans à l'étranger, je suis déjà là. Et je vais commencer le tour du littoral. Pour dire à chaque enfant du littoral de se préparer. En commençant par nous inscrire dans les listes électorales. Parce qu'on dit qu'on ne vote pas. Maintenant nous allons voter. Parce que nous devons empêcher que dans le canton Bakoko du Vouri, c'est-à-dire Japoma, Douala 3, Abona Loka, Abona Diwoto, dans le canton Massa, dans le canton Aqua, nous allons empêcher que sur les 4 sièges que le chef de l'État a donné à cette partie du Cameroun pour qu'elle soit représentée à l'Assemblée, il n'y ait qu'un nombre seul pour nous représenter et que les 3 autres sièges soient occupés. L'un par Jean-Michel Michel, qui représente qui? Nouran Foti vient de son pays Bamoun. Elle vient prendre un siège dans le canton Bakoko pour représenter qui? Personne. Les Bakoko ont disparu. Il faut que chacun reste à sa place. On n'oublie personne. Quand on a mis au soir, on a dit qu'il est dans le diable. Et parce que nous connaissons l'unité de notre communauté devant moi, nous avons cru que c'est un de nos enfants. Mais est-ce que vous le voyez dans la communauté? Comme il n'est donc pas dans la communauté, nous allons mettre à sa place un enfant de la communauté. Parce que chacun doit avoir sa place. C'est de ça qu'il est question. Parce que le Cameroun est un pays de communauté. Chaque communauté doit parler pour elle. Hein, parler vos affaires. Nous aussi on parle nos. On s'assoit devant le gouvernement et chacun pose ses. Et on arrange. Le Cameroun marche. Il faut que vous veniez prendre parce que quand vous prenez nos postes comme ça, vous prenez aussi l'argent qui est avec les postes. Parce que si vous prenez les postes et vous laissez l'argent, il n'y aurait pas de problème. Mais les 9 députés là, qui ne sont pas du littoral, qui siègent sur les sièges des enfants du littoral, qui sont assis sur ces sièges, c'est 1,3 milliard. Au moins, c'est le minimum. Qui nous prennent tous les 5 ans l'argent que l'Assemblée nationale donne et le Sénat. Parce que même les chefs de l'État, qu'on croyait que c'est lui qui nous a donné les sièges, comme il a donné à tout le monde, il va payer à ce que chacun reste à sa. Il prend notre siège, il donne à Yaya, la Yaya. Il enlève Twes de la Sanaga maritime pour remplacer par l'épouse de Yida qui vient du sud. Il prend, on enlève Tobo, on met Mangaza. On pouvait donner à Mangaza dans le centre. Il est du ça. Parce que le chef de l'État a dit que chaque région dit que là. Waouh. Les autres quatre sièges, c'est Mangaza. Nous devons lui dire que, Monsieur le Président, vous êtes en train de vous tromper. Bon. Direct. C'est ça qui nous préoccupe. Et comme nous ne savons pas de quoi demain est fait, il y a la côte de la Côte d'Ivoire. Isaac, je te prends. Isaac. Qui fait ça devant lui? C'est qui ça? La conscience du peuple Sawa est en augmentation. Ceux qui croyaient que le peuple Sawa est un peuple sans conscience, je les vois comment ils s'agitent. Ils souffrent de voir les Sawa conscients de préjudice qu'on leur fait subir. Nous allons aussi dire, même aux Sawa qui s'associent en gardant le silence, que celui qui garde le silence en situation d'injustice est du côté de l'oppresseur. Si vous gardez le silence en situation d'injustice, c'est que vous êtes du côté de l'oppresseur. Parce que l'oppression doit être dénoncée. On n'a pas peur de dénoncer l'oppression. C'est une question de survie. On va voir, nous allons manger. Ce n'est pas un meeting. J'ai seulement voulu vous remercier d'être venu ici. C'est toi qui nous proposes la aide s'il te plaît. Non, non. Parce que si vous n'étiez pas venu, qu'est-ce que les gens auraient dit? Il y a même combien de personnes derrière lui? Comme s'il faut beaucoup de gens pour que les gens respectent la justice. Demain, nous allons célébrer les 2 ans du plus grand préjudice que dans ce pays, on a pu faire subir à une communauté. Un préjudice qu'on a fait subir aux gens qui étaient dans leur bon droit en termes de la coutume et en termes des lois et règlements de ce pays. Nous demandons encore aujourd'hui au chef de l'État et au gouvernement, qu'est-ce que sont devenus les enfants de Dikolo? Maintenant que le juge administratif du littoral a dit que le décret qui les a expropriés était injuste, nous attendons de savoir qu'est-ce que le juge suprême va dire. Et nous disons au juge suprême, nous te regardons. Nous te regardons et nous attendons. C'est ce que le bon sens nous commande de faire. Et à le temps de la justice. Mais ça dure. Ça dure 2 ans déjà. Et pendant ces 2 ans, nous n'avons pas vu le Cameroun aux côtés des enfants qui ont été sinistrés. Aucune autre communauté n'a connu un tel désastre dans le pays. Pour les intérêts des gens qui pouvaient voir ailleurs. Nous allons faire savoir demain que la sonore d'ici, demain, nous devons tous être là. Ça ne sera plus comme l'an 1 où il y a des gens qui ne viennent pas parce qu'à l'intérieur de notre propre communauté même, quand ça n'est pas encore arrivé sur ton toit, là, quand la pluie n'est pas encore tombée, tu oublies qu'il y a la pluie. Mais si vous l'entendez pas, vous va. C'est la voilà, mais pas. Ça va, ça va. Je vais le midi. J'ai dit que nous ne sommes pas au meeting. Qui aura les meetings? Les meetings arrivent bientôt. Donc, je vous remercie. Ouvrez la boisson. Et Bamato. Et Bamato. N'attendez pas le moment parfait. Prenez celui-ci et rendez-le parfait. Nous avons eu la quintessence du message que notre combattant a ramené de l'Hexagone. Il est préférable et souhaitable que ceux qui ont, depuis toujours, depuis le début de cette affaire, pris le chemin de ce combat, puissent dire quelque chose. Itenge na ombusa sengane sogasu nya lokomo. Mwane biso mwendi maginya. Mwendi mwendi na ose ngele na undebe ba. Mulana mese mamulena wabele mulena koda ibe ba. Ya sengane collectif ya mulanjo. Senga ntemo docteur Charles Kula Kwese. Ni Kwese la de na la di ngele sojasu oyibilo. Na no ase loyi na baba be ba senge ndina la plan. La sọ̀rọ̀ ní ma sọ abẹ ya sengane collectif. Ndi ande dom na dɔk na dibɔ le maison. Mboa eja itena. Sawa sawa ewe te yonika. Biso. Biso lende jakotole babe na collectif ya bana bito. Babonjo. Na ngona bu. Beno babote bi ekwaga bilaba mnyangadu. Ori jana dele nona ewenji tete elibilo be elo jana. Di pupemo. Nde di takam le maso. Onya na ngedi te la kemande na musango mube na biso. Nya na sawa eyaba nde musango. Nde musango nde mukwese biso yo. Musango nde mubebe na mlende. Musango nde mubokina bato badimbe na kondebele. Nde bana basawa bapepe batande bato bamuonda bandele. Biso sawa nde boteli ebola muonda. Nde kana ori ponda badi edi be kombo be nona bana basawa basimbeni ya mukoma monde babote nosongia no manjo opanga biso mepolo besika bavita no libele nyonda lalo te o babweya bampengele batiko bamondoni la bomane minyanga dumena mibende mina mabambambe basu jataka sonde nyana na wa boloso na ponda nde no telefone muna sangwa mo atidi nona où sont les sawa ngaliemba dutala wa huma nde na bele mona kwala mona na plateau wana ngoti bolo ye tena ekwadi ya botea na titi na pe na timba boa mona bana ke alamboa obo ti sanyango otiri to wana wa bomana na bomesi na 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 eba di place de tata na disi kema pe na musango mbe na biso nyana wenge di mande be bato ba bila nde bila be sebe si ma pla be wesa bila be sebe si ma pla njo Bila be nde bongo, bila be nde dibie na common sense na so. Onyana mijama su na manduma su ma manguru ngwete. Mena be otete na mbwa su osawo wana. Madinda bele nde na bato bena na kwala ni kana babe moni. Nde basima tope mboa ombadi nye na bisola singa no ponda po babola. Nde dibi. Obola mbwango osibe nyonga moni. Ponda yese. Obola mbwango oibe nyongi be dibie buka bato bese na ba. Na ibongele biana elimbi lobe. Nyana monde umwemba yo. Nyana yembu tanu tonto ba wenge batabe bakwala ntemba lambu. Onje mo bwembo. Na suya ne bo nya bona manga. Nyana ndi nya bona njo. Na suya ne te nakwana aha de no ba nyumba na tite. Nde na mene na na bwa bongo sangwa mabusi amba ponda ese na bakola njambana. Osi jape nika. Oikope yo. Nyana mbana jane meta malalo na dikolo. Bwa kiele bato ba mpote te. Nde mbape na jamboa. No monga bien na sawa o bois de Saint-Jean na ngano ne asigabra. Ni ke itenge. Teteli mbi akwa di sona ponda na seto musongi mwa sunde mwe tobo tobo. Onyana bato bena be sonja. Toso bato ba bole bolo na sonja. Babi na miano ma lula bete. Isi be nyonga bato ndongo. Tomo musongi mwe wana. Mwena mutu kwa mbwa sawa e. Tomo musongi musadi mwena mwe wana. Mwena mutu kwa mbwa sawa e. Disala pe so boso na bongo. Disala pe boso na mane mambo masunya na nini sane sena ba labia mo. E mani amena mai masuele biso. Belit ba sude ma bole na ne na nane. Dimene na elimbi lobe. Ende eli tongo ya na momene. Biso pe le nani be beli tongo ya na biso momene o ka e boasu e. Biso sango ba na. Na Thessalonique, la belette était Charles. Na akwa le so. Ni kelo kwa la, ma pe kwa na batu na ni bile ba mo le na di ka ke ngoti ni na nyangwe na di na msemo di gbe mo ba mese umba la ba me. Eja etena. Eja etena. Eja etena. He kwamato. He kwamato. Utam. He kwamato. He kwamato. Utam. Ambwa kasesa. Ambwa kasesa. Esanje. Ambwa kasesa. Ambwa kasesa. Esanje. Nasum. Banye tope ba milemba Charles Henri Suleiman Gabel. Yende dikolo. Baba bulemba blongi samba. Nanombi nde retraite am. Babeleni ka retraite anticipée. Ke na ben mwane mambu na lombi. Nde technicien supérieur nya télécom. Nde na kwana na botia pete penya. Nasi nongi palan obola bebema olonga nyanga wakwa kolete na bana voilà atonde ufupa manyolo. Muna munu. Muna dina manga. Muna mfura manga. Asango baba bane. Atande ndongo. Atande ngila. Lusengi tete elimbi atokusu aponana la sono disima suange. Nongende bobnia ba domla mia na mine mame. Apolo bole biso. Atande nanyo nyamsua café. Na munyangwa nyabana na bana na bwebela. Muta nyaje mwane mambo ebe na koi o Cameroun. Monde sengino tububu nyiwone. Ndabusi no mwamba na Carlos nde Dieu tombe. Mundia msonda bosi. Abosi non. Aba se ni jeune lieutenant na papa, ni la fona ke na woni. Mona ke mama di matapa nyon. Neke na sele obaise ndoma sunya bo abe di conservatrice. Na dilambo nino senga ni njololo ni ndenani mona ke tonton Charles. Ntete na sendina la nyu o nyama papa beno o wana na banga membule kolo. Biso didi kolo so le bwanji. Dikolo le kolo, dikolo di mpe miango mao oyana ni tongo. Mumpololo, mutandi mpololo, mwa bambambe, mwena bema beta be volante. Wabusa ibwa boma nyonjo. Tanda mbia pea pea na toa gol na nika. Nyanyena bema beta be mate bolane. Joki sela basango amboa bakiye okombwa na imande odikolo. Oyani kaso mbandu tembo subanyu na site mbamemo. Nyango mena tete elimbia uno otokoa. Ende momemo ndatiti momemo bochawega e. Atiti momemo bochawega e. Onya ona mangurungwe teto di nikolo di timba nadia abe wunja wenge. Adango adango namba buru na mwese o mangurungwe tenala leon. Ni collectif nya boni anjo etita boni anjo momemo e. Nyende sunga babese beple ba plano dane commission e. E di lambola suta la esele. Biso sawa di poulet esele e. Esele e boy e. Esele e boy e. E pomato. E pomato. Otam. E pomato. E pomato. Otam. Ambo akasesa. Ambo akasesa. Esanje. Ambo akasesa. Ambo akasesa. Esanje. Ndia mi dole mio. Tata ni majinga ikeli na di pasa mo. Eh, dimende mabomese matiti telele. Mabomese matiti telele note ba no Dimende dinga tete limbilobe o basa yana bese na ba mbe mapala be o telele. Tete anu se mabomese na ba ke la ande o sulandie na libosa. Makwa nangon ya pleti sedina o je na ejoma kwa lusu na ponda isi se mombasa na yo. Ndi kelu bi ndi me ngep sokie. Na mbo anyese na ba ebuse ka moto mo na jali o jana dilabe na dibeno. Programme de na e kiele batebese na mundo bem na po o dikolo o jongele bubiba mandu tuyena boni angwasu bana basu na bona sangwasu bena batuti bakusi ndutu beno kusa na gomna nyela ngwa bako ne bako ebiame musa la ruso tete kamotomo ba biana la sono disi mansolabo diso nyana nutana so diso nyana la bena so diso nyana kera boa nyawande na so mo jatena mo na mo jatena e josu tabi di manamo diso mo menga suna pundana suna madiba we ayete la ba mo o na batubese ni ke di menga na bioli la no so duta na libro do wa moto famille na nyabo na bese ba pre duta na yo kana la bole no ya kuma be batu bona bo na di sunga tolambo batu be kumbewa batu ba ma kwembu basise na libele duta lena kiera boa nyame na babata ba mitangwa myangu ke ditipe iso na lusinga so masoma onyola Info TV nyina niswele so masoma onyola Penyamundi nyina niswele so masoma onyola dikalu nena mbamo neno nde ote na di nonginga bana di bolembo to ebendene ondutu to nyenge nende na mo nde na tobo tobo bambe na be mawole ebe ne pasi to ye yasuna mboa nyali bosu e yanjambo ende abatu bese etiti ya motumo dianongo dianongo ay malusa bala mapai so na non non maluta na ejobe palangu mwe na aton Ouais, dis-moi, ah, d'accord. Comment il lui donne encore la Elle avait déjà parlé. On met le sport. Oui, mets le sport. Oui. J'ai mis. La poudre. Mobiliser les fils et filles Sawa autour d'un média à caractère culturel et politique. Présenter aux yeux du monde la richesse du patrimoine culturel, matériel et immatériel du peuple Sawa. Réconcilier le peuple Sawa avec son origine, son histoire, son héritage culturel et ancestral. Promouvoir le savoir-faire et savoir-être du peuple Sawa. Susciter une prise. Mobiliser les fils et filles Sawa autour d'un média à caractère culturel et politique. Présenter aux yeux du monde la richesse du patrimoine culturel, matériel et immatériel du peuple Sawa. Réconcilier le peuple Sawa avec son origine, son histoire, son héritage culturel et ancestral. Promouvoir le